Hello guys, nrao joto no phai kaham aini new vlog wo. Phai di chung nailai na chini nouh ni samung rao tini yo khe ang tang ye phnuh nai. Ou pho maha tongmo panda wo, ou ha pho paisa tongmo panda wo, bini baoh panda mai song ni hing ye ang chai khe tong ou. Taoh khe abo maisa tongmo no ou no sa chári phi ye toing ha. Taoh khe saroi ni 3 PM se. Bo ni jora wo khe ang ouha mai rao bu pai thanngmo panda wo, moitru rao ra ye ouha yatma panda wo zai khe ni hing ye ang choung tong mi. Ou rao pho mai chá ni hamphi khe bagra ong nai khabahcha ye se ma tongphi ou. Bo chraiha rao pho ang bai pal moitru rao tai ni hing ye zai ongpai tong mi. Ma hing sing khe brao pho ang no nangkhruh ni hing ye. Taoh thaiha kau nrao no ma siri phi ou. Nrao ang no support khe tonglai di. Taoh khe moitru ang tainai, chini nouhkchu wo se betha khe maithao ye tong ou. Moitru hing yag naima le, akhe asuh so khaukchoi ni pho no nang ya, phathar wo thanng ye tai ni youhmo ni panda wo. Phai di hing khe moitru tai ya kho thing skang wo, chini muimung thaimung rao chung kaimo rao no sa nailai ra na. Bo ang taoh wo nai ye tongmo khe miya khe yo kaimo chakma sei, tor sapai ye tong ha bo rao pho. Bo no khe saikau bai khe king chilli se hing yagphi ou, mphang steh arao khe achai sapai ye tong ha. Chini Kaubru bai khe bo le raja thamso hing yagphi ou. Phai di hing khe taoh wo le moitru taimo sa nailai phi na. Moitru khe ang khe steh ktor pa ba khe se ra ye laphi ou. Moitru ramo rao khe betha khe se bsaoh rao mtau khreh ye thanngphi ou. Nouh wo tong mi dei khe le ongphi ya baska. Khaukchoi ma ong pho no youh ya, ma hing khe bo se samung ong tongmo no panda wo. Jepho moitru no rami, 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 yak youh mtau pai khaoh ha. Moitru taing dei, taing dei, bo mungha mthi nuhphi thanng mi. Chung chrai chrai steh steh ong phuh wo, ma kchu thing rao wo chung no chári yagmo mthi se abo khe lang khe hing yagphi ou. Finally, taingpai ja. Kosto mosto khe pho taingpai droi ong ja ha. Je ang bro thanng thing ruhphreh tong mi bo chraima. Mano le kchaohma khe ro. Eh? Je bo video nai tongnai rao follow khe di, like khe di, comment khe di, comment khe di, subscribe khe di. Subscribe. Tong to khe. Subscribe khe di. Bo brouh ano nang mnoi de mnoi mchu. Ang le betha khe se mnoi mchu phi mle khe. Bo brouh ano le. Taoh khe moitru raphi nai. Moitru rao raphimo khe yak rao se asta khe chaohmor makmor khe ongpai thanng chikini naithao nuh ya khe se. Arpho youh ya, kma hing khe bo no se samung khe ye re ma tongmo no panda wo. Bodei khe ra ye gbang khe ye song ye toingphi khe, sisa le baluh ri ye ma chári phi ou hla khe. Kengkuya pho sa ri sing phi ou, kma hing khe, kengkuya rao khe betha khe vitamin tong bo ye. Kengkuya khe betha khe se thao ye cháphi ou, kengkuya rao sa suri sing phi khe bo pho kmoing slang sei, kthung le pai ye thanng bo ye, kmoing slang pho no kthung dei bo ye, kthung no rimo hla le kmoing slang khe ye ri khe phut moi pho moi phi ou na khe. Taoh khe hleh mi, hleh mi, hleh mi, hleh mi, hleh mi, yak youh rai khaoh ha hlehmo se. Kom ya khou, kraoh pho kraoh ba koi, yak rao pho ruai phi ou. Moitru no khe gbang khe se ma ri phi ou. Moitru khe betha khe thao bo ye. Je phundi pho mai thao bo panda wo moitru no khe gbang gbang khe ma ri ou na khe. Rapai souhmai ya ma ra ye tong se taoh khe. Tai phuh wo tuh le pung se pung ha. Bo pung phar pho bucket wo bsa ma toing phi ou, kma hing khe bo pung ye, toi ri kcheh thanng khe song suh ye, bo pho ri phi ni hing ye. Bo suh bai le kcha ha se ong phi thanng abo. Song pho song se nai ra. A pung khe bo bucket pho ri phi nai, bo bucket kcha. Lop haja khe pai ye taoh khe bau sa ye toing se. Bo takhu ni rao khe jang bai naikhlai ye tongphi, brao khe ang no moitru rao taingkhruh phi yo na khe. Taoh khe toi ri nai, toi bai khe song nai ba khe toi skang se ri ra nai. Tui ri ye tong ha, bucket thama ri ou. Abo ong khe se waiha bai khe moi yo hna khe bucket thama bai khe. Tui rimi, rimi, rimi. Ekdom tui mungha no khacha khe lu sung ye rimi sei. Bahut moi nai hing ye. Taoh khe hor chung ya, ongba ye hor no sa suh sami, suh sami, suh sami. Chung ri lamai ya dai. Mphang bol baoh de pho si ya. Chom baoh de pho si ya, suh sami, suh sami, suh sami, chung droi ong ha. Nrao khaukchui nuh khna, bodei khe no khaukchui phi ou, tang ye chámo rao khe. Jepho tungphla gra mi, kom ya khou. Taoh khe ang abo joto rao zai khe pai ye tui kuni hing ye sa. Tungphla mi tongmai ya bo ye. Ong ye tong sei. Jemoni khe ya, tui hema no kunai rano hing ye choung thanng mi ang pho. Tungphla phimo ba are si ya la, taoh khano. Tungmo ni somoi. Ong khe ba. Na, kaham sei. Tung thing yo. Kupai hehgra. Taoh khe je pho kchangma. Khe ye. Rera nai sei. Kupai pho. Tui ku ye, taoh khe pen kutai rao kaslai pai ha. Taoh khe uchih nai ni hing ye phaiphi tong ha, moi tui tui le ong ha. Tui kupai are khe nai nai mi. Yakoung taing dei mo si ya ong tong ha khe. Thui se phaiphi tong ha. Dugu le are si ya. Bo ni baoh ye se dugu ma khe phi ou. Bung pho waiha le phol ri nai hing ye ma choungphi ou panda wo. To saphi ja ha, broi se. Bung pho phiouhphi nai waiha le chini kosto no. Jigini mai le bung bethe khe chá ou mli khe se ongkhaoh tha. Bodei khe rao nai ye nuhphi khe kha bahcha song ha, khe se ongphi ou. Kosto ong pho ong ya dei, khe se ma tongphi yo na khe ska. Jang khe chini nouh buskang ni sei, blong rao pho tuhsa pai se tha, miya khe saipai do sei. Tong le tongthao phi tha, kama khe sai phaimo bo panda wo. Nouhchu nouhska mli khe tongphi khe tongthao phi ou. Ang sa ong bodei khe tong mi hing ye samon kau ya, joto se tongnai hing ye asa khe ou, chikhlai kam, kam khe se. Taoh khe mai ri nai, kingkuya rao rimo no panda wo, dai mui ya bo panda wo mai khe phut, mui mon bo wo, dai ri ya ni, taoh wo se ri ye tong ou. Bo vlog no le ro no pai ri nai ha, nrao naithao khe like, comment, share khe lai di.